Khihni amo nimung kim ching Thrünpuh yu khülang inü nüsa lung sharing isanü tüsho hoju ju amüsüh ching thrüta lakhi Thrünpuh mung ahihkhüh thrütlah tüshe Thrünpuh mung thakhibo lung Ibrirübonü address tha lakhibo lung Thrünpuh mung thürükheak müanimo khipbah ju amütsan ankhipbah isanü müranganü. Thrünpuh mung thakhi thürükheak müanimo lung ju Jihova. Ha ju isa Naga context ching sa ahihkhühnü thade la Jihova de. Jihova amütsan, my Lord, my God. I Thrünpuh, I Atungpuh de thakhi. Atungpuh de thakhi thachoh. Hoju Exodus 6 verse 3, Psalms number 83 verse 18 harü ching tha lakhi. I Atungpuh de thakhi, my Lord, my God de thakhi Jihova de ju. Hoju ju KJV Bible bo ching KJV ching nangshe 1661 ki hoju ju Jihova de khi ju mention thsüla. Hoju ju I Atungpuh de thakhi yua. Mahnepü ching Elohim de thachoh. Elohim haha my creator, I Thrünrü, I Thrünpuh de thakhi hoju a. Tüsho hoju ju Exodus 12, athrün 12. Akhuhbe Kiulongthsürü kaku 11, 33. Hojurübo ching thala, tüsho Mark chapter 15 verse 34 harü ching thachoh. Tüsho hoju ju I Thrünrü, I Thrünpuh de thakhi. Ha ju haha Ibrirübo kaku ching nangshe, Ibrirü yunü thakhibo ching nangshe, 2500 ki Elohim, Elohim de kheah Bible ching mention thsüla. Hoju ju Jisu Khrista ashechoki sangkim kheaküm ki azap lap apinü Eloi, Eloi, lama sabachthani de kheah hoju meaning ching nang thado. I Thrünpuh, I Thrünpuh de athakhi ju. Hojubonü, hoju ju Ibrirü yu chingnü Old Testament time ching mention thsükhi langshe 2500 ki Elohim ha mention thsüla, I Thrünpuh de thakhi. Asampü El Shaddai de jicho. El Shaddai, El Shaddai amütsan ju haha Almighty God, wuto Thrünpuh, wuto rimpuh, alala kukpuh wuto Thrünpuh de. Hoju ju Thrüntan kaku 17 athrün 1 ching thachoh. Almighty God, El Shaddai, which means Almighty God, alala kukpuh. Isa jipürünü atüsho kim ching kheampurü de khi thsü Almighty a, Almighty God ki kheampurü a. Kheampurü amütsan ju akheamshihbah api khah ching, apushihbah api khah ching. Kingaün müchihsho akheamshihbah. Tsüde kingaünsho apushihbah. Üjabu jabu akheamshihbah Almighty api khah ching a tüsho thakhi arü kheah. Hoju Thrüntan kaku 17:1 ching thachoh. Apipü Adonai. Adonai amütsan ju my master, I Atungpuh. Lord de shi thachoh, master de thachoh, ju my master, I Atungpuh de thakhi. Hoju Abekhit kaku 20 athrün 7 ching I Atungpuh de thakhi ju. Kim alala ching isa, isa küdah la. Alomi ching isa lachoh, api Atungpuh, apinü thrünrü, api ju atungrü, isa rhangdung kurungkheak, api atungrü. Tüsho isa küdah la. Jubonü I Atungpuh de thakhi, hoju Adonai de thachoh. Aphüngüpü ching Jehovah Jireh. Jehovah Jireh ahihkhühnü thachoh. Jehovah Jireh amütsan ju Thrüntan kaku 22 athrün 14 ching Jehovah Jireh ju thala. Ha küni mung thakhi le tüsho Abraham tsührü khülang lang alakhi Isak. Nimung khülang Atungpuhnü Abraham ki nü tsührü khülang lang alakhi laksahbah I kingaünü thado. Kheakü Jerusalem ching lakhi Temple Mount de küpülanü hoju ju Temple Mount haha Moria awung tüsho ju hoju a de Jews tradition ching thachoh. Hoju ching kingaünpü atsührü Isak bebah choki Isaknü thado. Abo, püpü ki ikenü kingaünpü choki mihnu hanbah cho, khihni a tümüshe man, tümünü kingaünpü cho le de thachoki Isak ki apinü thado. Atsührü ki I tsü, I kingaün awung ju khiungbah dunglim, ju wung kheaknü Thrünpuhnü müngühjihbah. The Lord will provide. Atungpuhnü müngühjihbah de thakhi. Hojumonü exactly küyimki ju khiungkheanü Isak laksahpü thsüchoki thüningrü Thrünpuhnü mihnu khülang handarüjihbah le, junü Isak rhangdung khümkhitdo. Hojumonü the Lord provides. The Lord is our provider. Isa zhochichoki apinü isa kümchoh. Isa tsühbah yungpü mülachoki apinü isa müthrüchoh. Nimung aban apinü isa kümchoh. The Lord is our provider. Hoju ju Jehovah Jireh amütsan hoju. Athurukpü ching Jehovah Rapha. Jehovah Rophi or Rapha, which means the Lord is my healer. Isa tukthsüchoki apinü thsungwuchihchoh. Thsünü thsarü lüpdükhi thsungwuchihbuh ju Atungpuh Thrünpuh ah. Jubonü isa tukthsü la isa thsarü lüpdükhi thsungwuchihbuh ju Thrünpuh ah. Isa thsungwuchihbuh ah. Jubonü Exodus 15 verse 26 ching, Atungpuh ju isa thsungwuchihrü. Isa thsungwuchihrü ah. Isa thsungwude thsarü mungji mungjarü choki Thrünpuhnü isa thsungwuchoh. Alomi ching amükukbe tukthsü kala, Thrünpuhnü amükukbe tümüshe müla, the Lord heal our sicknesses. Lüpdükhi, küyimki isa tukthsü thsanü thsürü labanü, infirmities lüpdükhi thsungwuchihbuh ju Thrünpuh ah. Jubonü hoju Jehovah Rapha, amütsan Atungpuh isa thsungwuchihrü ah. Athünebuh ching Jehovah Nissi, amütsan ju the Lord is my banner. Atungpuh ju I akuk khim ah. Atungpuh I akuk khim ah. Haha tümü kim ching thakhi le tüsho Mosanü bebah kiochih thachoki Amalekrü bebah kiochihkhi kim ching, Amalekrübonü khide resistance khide shochihde kiochih thalachoki, Atungpuh Thrünpuhnü Amalekrü ju alomi history chingnü mülade tsantsan abah shibah thsü kiochihkhi Thrünpuhnü kiochihjihkhi la. Hojumonü ju kukbah dunglim Atungpuh Thrünpuhnü arhimokhi amütsan thsüde Mosanü amütsan khülang khimde arhimokhi. Hojumonü hoju amütsan, the Lord is my banner. The Lord is our banner. Atungpuh ju isa akuk khim ah. Apinü isa sung kiochihchoh. Khihni isa kiochih ju küching ah. Ha ju COVID-19 virus ha ju unseen virus, unseen enemy. It's so dangerous. Tüshe hoju müknü müngüde isanü kiochihbah mükuk müknü müngüle tüshe Thrünpuhnü kiochihbah. The Lord will fight for us. Atungpuhnü isa sung kiochihjihbah. Isa riri ala amünean rimri ju Thrünpuhnü kiochihjihbah. The Lord is our banner. Isa akuk ju. The Lord is our victory. Isa akuk ju api ah. De hoju amütsan thsüde. Hoju amütsan thsüde. The Lord, the Jehovah Nissi amütsan Atungpuh ju isa banner ah de thachoh. Tüjahbuh ching Jehovah Makadesh. Jehovah Makadesh, which means the Lord is my sanctifier. Atungpuh ju I tsangkhijihrü, I müsühkhijihrü. Atungpuh ju I müsühkhijihrü de aching thachoh. Hoju Leviticus, Levika 25, atern 7 tüjah 1 kheahbanü ching ngübah. Atungpuhnü thachoh, be holy because I'm holy. Nüsa müsühde lang tümüde amüsüh ah. Thrünpuh ju amüsüh ah le isa she müsühde lang de thachoh. Thrünpuhnü inü nüsa müsühkhijihrü de tha. Jumonü Thrünpuh ju, Atungpuh Thrünpuh ju isa tsangkhijihrü, isa müsühkhijihrü. Thrünpuh ju amüsüh api thüngin de ale ju amünean khülang shi mülikuk. Api ju, he is immaculately holy. The Lord is immaculately holy. Hoju khide amüsüh ah, ju amünean mihtsürü, aneak mihtsürü khülang shi api thüngin de mülikuk. Jumonü Thrünpuh thüngin de ale ju isa she api nangde müsühde kamsho lang Thrünpuh thüngin de kuklah. Jumonü hoju amütsan thsüde Atungpuh isa tsangkhijihrü de Jehovah Makadesh de jihchoh. Atukubuh ching Jehovah Tsidkenu de, Jehovah Tsidkenu, which means the Lord is my righteousness. Atungpuh ju I thiyuro lungki ah. I kilim thiyuro lungki jihbuh ju Thrünpuh ah. Thrünpuh ju lün thsungkheak I thiyuro lungki ju Thrünpuh ah. I tsokbung ju api ah. Thiyuro lungki righteousness ju Atungpuh ah. Küyimki she Thrünpuhnü akeangyu mütha. Alominü akeangyu thabah kuklah. Müyamrü thsungkheak jihbuh kuklah. She Jisunü küyimki she müthsungkheak jih. Jisu a lün thsungkheak I yo thiyuro lungki ah de athakhi amütsan ju Atungpuh ju I yo thiyuro lungki ah. Jeremiah 23 atern 6 ching 1 kheahbanü hoju dünju isanü ngübah. Thürübuh ching Jehovah Shalom. Jehovah Shalom. Haha mungtsü Atungpuh ju isa mungtsü ah. Atungpuh Thrünpuh ju isa yo mungtsü ah de isanü kheahchoh. Mungtsü ju tümü haha Gideon wukihrü. Wukihrü Gideon kim ching Atungpuh Thrünpuhnü api miki akhiukbah hudo. Thrünpuh kimki Atungpuh Thrünpuh api miki akhiukbah Gideon ki akhiukkheanü amüyinsahbe she revelation thsüki ju ha tümü inü ngüdo Thrünpuh ngübah de ashepü labah de müyinsahde. Tüshe Thrünpuhnü nü tüde tümüyinsah tüde tümüde nü lung mungtsü lang de thakhinü hojumonü Atungpuh ju I yo mungtsü ah. Jehovah Shalom, the Lord is my peace. Mungtsü ah, mulong duksü lachoki, mulong sü akhim müngüla lachoki, kiochih kim ching, mütsü müyung kim ching, khümkung kim ching, mihrüm kim ching, peace of mind. Hoju ju Atungpuh ju I yo mungtsü ah. Jisunü she thado ajing arübo ki, I give my peace to you. Inü nüsa kilim mungtsü jihchoh. Peace be with you. Nüsa lung mungtsü lang thado. Jumonü Atungpuh isa mungtsü. Jehovah Shalom, which means Atungpuh isa mungtsü. Mungtsü jihbuh, thsüakhim jihbuh de jihchoh. 11-bü ching Jehovah Ra. Jehovah Rohi or Ra, which means the Lord is my shepherd. Jehovah Ra amütsan ju Atungpuh ju I yo I neakrü. Atungpuh ju I neakrü, I kümrü de. Mungshi 103 athrün 1 ching Davidnü thado, The Lord is my shepherd. Atungpuh ju I neakrü. David a mihnu neakrü background ching asürü ya. Jumonü apinü mihnu neakrü yakli ako, mihnubo, mihnu neakrübo yakli compare thsüla thakhi ching ha thachoh, Atungpuh ju I neakrü. Api ju mihnu nangde kheahbah, Thrünpuh ju I neakrü de apinü thado, The Lord is my shepherd. Jumonü hoju ki ju Jehovah Ra amütsan ju Atungpuh ju I neakrü de kheah amütsan thachoh. Isa thsümütsü küpkhuk ala ching, isa mihnubo rimrianü lubah atsobo lachoki, khüzünü lubah atsobo lachoki, kutonü lubah atsobo lachoki, mihnu neakrünü api yimbian api tsonü yankheahbah de kümdarü khinangde Thrünpuh wunü isa kümchoh. Amünean isa jangkhea lubah atsobo lachoki, arimrianü isa thsümüchibah lachoki, Thrünpuh wunü isa kümde, api shitsonü isa kümde, apinü isa ki atsangkhi ching bede yungshihde, rimthunu ching isa bede yapshihde, isa kiptude, isa kümchoh. Me rhangdung khide thsüde akümpü spiritual life nurture thsüpü Thrünpuh mini isa kümchoh. O jumonü Atungpuh ju isa kümrü de, Jehovah Ra amütsan, The Lord is my shepherd de thachoh. 12 akheam thsüde, Jehovah Shammah. Jehovah Shammah de kimi thabanü, The Lord is my abiding presence. Atungpuh ju I kümde I atrüde lang atsahbuh a. Atungpuhnü I baba mütso, lünnü I atrüde lang la. O ju Ezekiel chapter 48 verse 35 ching, The Lord is there. Atungpuh ju lünnü la. Lünnü Atungpuh la. Atungpuhnü isa baba mütso. Küyimkishe baba mütsochoh. Jumonü haha Atungpuh, God's presence, the presence of God is with us. Thrünpuh isa lung lünnü la. Jumonü Emmanuel de thakhi ju Jisu zübepü kim ching api mung, You shall call his name Emmanuel, which means God with us. Nüsanü api mung Emmanuel de jihbah amütsan Thrünpuh isa lung la de jihbah de thado. O ju Matthew chapter 1 verse 23 ching, God with us, Thrünpuh isa lung la amütsan ju, Thrünpuh me ju isa baba mütso, isa lünnü isa lung la. Api ju isa müknü müngü, tütüshe api yo presence isa lung la de isa akin nangkhit la. Thrünpuh presence isa lung la de clearly isanü mükheahlah. Ho junü isa atrüchoh, junü isa kümchoh. Jumonü Matthew chapter 28 verse 20 ching to akheam limang kheahki, Lo, I am with you always, even to the end of the age. Kheahang, alomi akheam kim khiungde lünnü I nüsa lung labah. Thrünpuh me isa lung lünnü la. Thrünpuh isa atrürü. Ho jumonü harübo thade Thrünpuh mungchikhibo ju, kim alala ching mungchi thürü ching isa tukthsüchoki api isa thsungwuchirü, isa zhochichoki isa mütrürü, isa insecurity, atrebe insecure, atrebe kushing lachoki isa thsungde kiochirü ju api, jo, isa mulong lam api, isa tsangkhichirü api, jumonü Jehovah, Elohim, El Shaddai, Adonai, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, Jehovah Makadesh, Jehovah Tsidkenu, Jehovah Shalom, Jehovah Ra, Jehovah Shammah. Harü alala ha Atungpuh mung a, Thrünpuh mung a. Tüsho harü alala bukim bukim ching ayakhi thadarü. Jumonü harü mung alalanü isa kheak aide lashang, isa kinü atüsho Jihudarübonü harü kheak kinde thüning ching Jisu lung mulong shido. Keoniorübo, isanü she Bible amümüthricho, lün thsungkheak ha ju le. Jihudarübo kam yirü khiungde Egypt lomi chingnü alokhi kiulongbo ching bebah arüchoki atrüde tsahbo Thrünpuh kheak isanü kincho le. Khinthinbe Thrünpuh, ke khüzü münihdoba Daniel ke khüzünü mütsüshihbo Thrünpuh. Shadrak, Meshak, Abednego mo ching rang müdakbah monü müdak thsakhi Thrünpuh. Kenü kingdo darüshe mükingdo shikhi Thrünpuh. Ho ju Thrünpuh isanü kincho. Jumonü isa atrübuh, isa thsungwuchihbuh, isa mütrübuh, isa mungtsüchihbuh, isa tsangkhichihbuh, isa khümkibuh Thrünpuh mung ju hadükhüh la. Isanü Thrünpuh mütsande tholobah isa lung la de mulong lam adonü api kheak kinpü tümü abah de Thrünpuh yu akhi kheak chama chicho. Sherünü sode asorü Thrünpuhnü müngühjihang. Amen.